Wel, mae'r beirniad nawr yn siarad gyda'r stiwardiad, felly dwi'n siŵr ei fod e'n barod i wneud i benderfyniad. Fel arfer, beth maen nhw'n gwneud yw tynnu yr is-bencampwr allan yn gyntaf ac wedyn y pencampwr. A dyna beth maen nhw'n wneud nawr. Ilan, ti'n parhau gyda'r Charolais? Yn bersonol yn dŵ, ond mae fe'n pendroni nhw ymlaen efo'r Blue Domain trwy amser. Ydy, mae'n rhaid i gael ei tynnu ymlaen. Y Blue Domain yn ennill is-bencampwriaeth defed cyfandirol. Ar Texel, Hywel! Ie, wir. Ie, wel, o'n i ddim yn drwsgol i fe roedd Blue Domain mlaen o gwbl. O'n i'n meddwl o fe rhwng y Charolais a'r Texel. Ond mae hwnna nhw'n fe nhw, mae nhw'n fe nhw smart iawn, mae nhw'n fe nhw sharp iawn. Amser oedd hi'n rydd, oedd hi'n biar y ringin. A dwy o'n fe nhw oedd yn y cylch, felly wedi gwneud yn eilldiol o dda, byddwn ni'n dweud. Achos, chyfod, o'n ifanc yw i ar ddiwedd y dydd. Ie, yeah, so'n gweld unrhyw reswm fam na nawr, felly fe mlaen i ennill y gwbl. A'r oen fenw oedd o Taylor Bennett o Upper Hall Meifod. Wel, Hywel, Texel yn gwneud yn dda iawn, ti'n siŵr fod yn brod iawn? Arw, dda iawn. Wel, diolch o galon i chi, nawr ni adael i nawr o Gylch y Defed, gyda'r enillydd, y Texel.